All India Radio Imphal, medium wave meter 341, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni in thuthak lakhawm simna leh Lianlunching apan la tual leng ngaihna i nei ding uh. Tun a masapen in Lianlunching apan Zuanna Danglou chih la i ngai ding uh. Golkha tang silsial, nuai hou lung i kum, kum sawt zong ngaih aw zuanna danglou a. Zing lel sim, sun lai lungham, ngil zong, sen ngi nge, ngaih aw chi ding hi nge. Na vang ngai a sing gam ka hei mun a, ngaih aw Zo leitang bang dam ing. Zan siam ngai nou tang bang na dam maw, na tong luai nau bang sang nuam ing e. Zan chiang ka zal mang innocent ngai nou, ka lau ham ngaih siang lam bang hon zong. Hou sim lou ngai aw khang thei lou ve, kei ka hei na sing gam lei hi e. Na vang ngai a sing gam ka hei mun a, ngaih aw Zo leitang bang dam ing. Zan siam ngai nou tang bang na dam maw, na tong luai nau bang sang nuam ing e. Kum luang khen khua sawt sin lai a vung den, lai a vung hou nem na vang ngai ing. Ken sik chiang in kon ngil zou dia maw, kha ka pham dong lung lai ngil lou di. Na vang ngai a sing gam ka hei mun a, ngaih aw Zo leitang bang dam ing. Zan siam ngai nou tang bang na dam maw, na tong luai nau bang sang nuam ing e. All India Radio Imphal, thuthak lakhawm a simtu Vunglianmawi. Manipur a a paita dakkal 24 sungin pasal 66 leh numei 27 a gawmkhawmin mi 93 te COVID-19 positive case muh thakin om hi. Tuate laka mi 17 te Central Armed Police Force hi ua, a dangte mi nautang hi uhi. Positive case muh thaka omte Churachandpur apan mi 10 telin Manipur a district tuamtuam apan ahi. Mi 79 te mi nautang khualzinna neiloute hi ua, a dangte inn lam zuan a hongpaite hi uhi. Positive case muh thakte COVID care facilities a koih in om uh. JNIMS damdawi inn a kienkol Imphal East apan pasal kum 75 mi COVID natna ziakin si, misi teng gawmin 48 phata hi. Dakkal 24 paita in mi 103 te hiai natna apan dam a pawtsak in om uh. Amaute RIMS, JNIMS, CCC Lumding Thoubal, NIELIT Churachandpur, LANVA Churachandpur, UNACO, CCC Lamboi Khongnang khong, Senapati, Jiribam leh Kangpokpi a omte ahi uhi. Tupul Community Hall, Charoi, Chagotlong ah Indian Farmers Fertilizers Corporation Limited, IFFCO, makaihna nuai ah Eat Right, Bite by Bite chih thupi pansan in ICAR KVK Tamenglong in Poshan Abhiyan 2020 leh Krishak Gosthi National Nutrition Month hun zat in om. Dr. P.K. Saraswat, KVK Head leh Program Coordinator, Tamenglong Chief Guest in pang a, Chief Guest leh Functional President in Shri J.C. Kamei pang hi. Nupi naupai leh naupangte banah lou bawl mite nek leh dawn lam ah siangthou theihna ding, an hoih nek leh taksa lam dam theihna ding a kikep siangthouna hiai hun ah gen in om. Hun zat zoh in paikhawmte kiangah carrot, radish, coriander, palak leh methi tang hawmkhiat in om. Prime Minister Narendra Modi tuni in kum 70 ching. Kum 6 paita in Modi sorkar in lou nasem mite poimoh ngaih mahmah a, Annadata Sukhi Bhava mantra tungtawn in sorkar in lou bawl mite adingin global value chain a khat leh khat kieltuah theihna ding bawl hi. Khalui in Narendra Modi in Agriculture Infrastructure Fund nuai ah sum vaibelsia nuai 1 hong khia. Kum 2022 tan a lou bawl mite sum muhna a leh nih a khansak ding tupna in lou nasepna lam domtouhna ding schemes tuamtuam hon khiak in om hi. Tuate laka Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi, PM Kisan, e-NAM, Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana, Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana te tel hi. Tua banah Kisan Rath mobile app tungtawn a lou bawl mite'n a huan haite uh puak vel leh zuak theihna ding phalna hon khiat in om hi. Prime Minister Narendra Modi in Twitter ah Lok Sabha MP Balli Durga Prasad Rao Garu a sun thu puang. A tweet na ah Mr. Modi in makai kizen tak leh etton tham ching kia hilou in Andhra Pradesh khantouhna ding a khuam poimoh tak ahi chi in taklang hi. Tuni in India gamsung mun tuamtuam ah Prime Minister Narendra Modi pianchampha ahih toh kiton in welfare activities sai in om. Hiai toh kiton in Bharatiya Janata Party in kal khat daih ding Seva Saptah hun seh zang ding. Siangthouna lam toh kisai sanitation pads hawmkhiatna, wheelchairs leh social service program te tu kha tarik 14 apan 20 tan gamsung mun tuamtuam ah sai in om lel hi. BJP President JP Nadda leng New Delhi a Chandni Chowk ah Prime Minister pianchampha chiamtehna Seva Saptah program ah kihel ding. Hiai hun ah pulse oximeter, wheelchair leh piankena vualphaloute ading hearing aid hawmkhiakna Mr. Nadda in nei ding. Defence Minister Rajnath Singh in tuni in Rajya Sabha ah Eastern Ladakh a Line of Actual Control tungtang a Indian leh Chinese sepaihte kikal a masawnna thu omte gen ding. A paita sepnawn ni in Mr. Singh in Lok Sabha ah hiai tungtang gen khin hi. Income Tax Department in sum crore 1 leh 6,000 valte tukum April ni 1 apan September ni 15 kikal in siahpetu mi nuai 30 valte kiangah lehkik. Central Board of Direct Taxes, CBDT in income tax vaibelsia 31,741 te nuai 25 val case leh corporate tax vaibelsia 74,729 leh nuai 74 val case omte lehkik ding a thu suah ahi chi in a tweet na ah gen. Railway Minister Piyush Goyal in Shramik Special Trains 4,621 te tukum May ni 1 apan taisak ahih toh kiton in state sorkar apan sum vaibelsia 433 khonkhawm ahihdan Lok Sabha theisak. May ni 1 apan August ni 31 tan Shramik train 4621 ten nuai 63.19 passenger pua in amau gam chiat tun dingin taisak in om chi in a gelhthoh in a dawnna Lok Sabha ah Mr. Goyal in pia a, sum muhte passenger te tuanman hilou in state sorkar in Shramik Special Train a passenger te tuanman a piaksakte uh ahihdan taklang hi. Gamdang apan honglut khualzin mite adingin airport ah pilot basis RT-PCR test bawlna dingin sorkar in phalna pia chi in Civil Aviation Minister Hardeep Singh Puri in Rajya Sabha ah a gelhthoh in a dawnna pia. Guideline dungzui in airport operator in RT-PCR test na ding a kingakhawmna leh sample lakna mun bawl hi ding a, khualzin mite passport state authority in test result a suah ma kem ding hi. Test result a negative leh kingakhawmna mun apan departure a connecting flight lutsak hi ding. Himahleh test result positive a om leh passenger pen state authorities ten zuih ding ICMR a bawl uh zuih ngai ding hi. Tuni a dinga thuthak lakhawm i simkhiat theih hiai teng ahi. A banah Lianlunching apan Tungsawl Khapi chih la i ngai ding uh. Tungsawl Khapi a hong tang zel, mi zat a muanna ding. Tungthian mangin vaihawm ta hen, mi zat a se lung a muanna. Aw Zogam silpak aw, aw et simlou silpak, aw mel deihhuai silpak, aw tawi nuam veng ka ban zal a. Tungsun ni hong tang nawn ta a, tungsialte zong leng, ngomei ka in bawm liliai e, mi zat a se lung a muang sa. Aw Zogam silpak aw, aw et simlou silpak, aw mel deihhuai silpak, aw tawi nuam veng ka ban zal a. Aw na mel lawm nou sip tui siang, dum didiai e na mel. Aw hon dawn nuam veng sip tui siang, mi zat an hon dawn nuam sik tui. Aw Zogam silpak aw, aw et simlou silpak, aw mel deihhuai silpak, aw tawi nuam veng ka ban zal a. COVID-19 douna a frontline worker te nasep panpih inla, pahtawi dan siamin thuzou thehzaktu in pang ken. Thubelhchian dawl leh thudik na theihna dingin Ministry of Health and Family Welfare website a panla zel inla, COVID-19 thehzaktu in kuamah ngoh ken. COVID-19 vei dam kikte den bawl mai louin thuhoih leh maban lametna toh hanthawn zaw in. Hiai natna vei kha leh quarantine a om khate min, hihna, veng minte pholak ding ahi kei. Thusuahtu, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India. A banah Lianlunching apan mah Tungsawl Khatang Nuaiah chih la i ngaizom ding uh. Tungsawl khatang nuaiah, khenlouh sim thu i len lai, ngilh ta na hiam ngai aw, tong na chiang. Sulki khong lel nawn in, maising dang chiang a san un, na muan ang lai pai bang na pom a. Lungmangil maw lian u, sulki khong lel lou ding maw, ngai nou aw, ngai nou aw. Tungsawl khatang nuaiah, khenlouh sim thu i len lai, ngilh ta na hiam ngai aw, tong na chiang. Sulki khong lel nawn in, maising dang chiang a san un, na muan ang lai pai bang na pom a. Na sak mel lawm nou leh, na tong dam nem ngingei ngai, ngilh thei keng, ngilh thei keng. Tungsawl khatang nuaiah, khenlouh sim thu i len lai, ngilh ta na hiam ngai aw, tong na chiang. Sulki khong lel nawn in, maising dang chiang a san un, na muan ang lai pai bang na pom a. Lianlunching apan mah Lung Ka Mawl Vang chih la i ngaizom ding uh. Sensi vang ngai lungtup tang aw, na tun leh tua sim thu vangin, khenlouh ding lai gi bang i khen ta, bang sim thu lel ding ka hiam, um bang kholpi kua lai a. Lung ka mawl vang ahi hiam aw. Sesum phung ka sin lah man hiam, gi bang khen u tun leh zuate. Ka tan ding a sian lai tan hi e. Thuak dan siam bang sin ta ning e. Tuni a ding a Lianlunching apan la tual leng i ngaihkhiat theih uh hiai teng ahi ta. All India Radio Imphal, zingchiang in thuthak lakhawm simna leh ngaikhetute'n phatna la na hon telkhawmte uh ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 leh minute 40 gin toh kiton in i hun uh a bei ta. Mun chih a Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.